Rijch'ari hermanoy k'anqa qaparishanqa. Ari hermanay, kay programa qallarikunqaña. Diosmanta Uyarikuna. Munasqitay, noqa rishani karuta, llank'arqamusaq qullqisitunchiswaq ashkita kananpaq, qan kaypi qhipakunki wawaswan. Ya esposo, cuidakunki pero noqayku kaypi kashallasqayku wasita qhawashasqayku wawaswan. Qankunapas wawitasniy, mamitaykichiswan kaypi qhipakunkichis, ya noqa risaq karu llaqtaman noqa risaq qullqita ruwamusaq. Ari, ashka qullqan chayaykamus wawasniy, ya mamitaykichista kasunkichaq, sumaqta imatachus kamachisusqankuta ruwankichispuni, chaychu? Ya tatay. Ya tatay. Uj wata pasasqantawan pitaq chay punkuta tukamushan. Ay hermana, qanlla kasqankiqa, buen día. Buen día, hermana. Ari willari hamushayku kusata. Imitataq kashan, hermana? Ñawpaq killapi rirqayku paqay llaqtaman puriykachaq. Chaypi esposuykiqa uj warmiwan tiyakushan. Uj warmiwan? Imaynata pay uj warmiwan purishanqari, hermana? Trabajo rin payqa. Hermana, mayman rishanki, hermana? Mercado mas rishanki rantirakuq? Rishani ari mercado rantirakuq. Hermana, yacharqankichu qusayki wak warmiwan puriyakapusqa ni, kunan wak warmipi wawitasninpis kasqaña ni sinaqa. Wak warmiwan? Mana, pay trabaja rin, parlanku pero mana, mana noqa creenichu. Ari, ninkupuni runa ujta ujta hina parlanku, mana kayta ujllamantachu noqa uyarini, tukuymanta uyarini. Tumayta yachaykusqa ni qusaykiqa, machasqa purikushani wak warmiswan. Mana creeni, parlachun, parlankupuni runaqa. Ay, pitaq chay tukamushan punkutari, chay hinatapuni takamuwaq. Buenas noches, noqa hamusharqani kaypi punkuyki takamusharqani. Ay, waliqtapuni hamunki, hermano, visitasqa hamushawanki. Willari hamusharqaykiya, qusayki chay wak llaqtapi tumasqa purikusharqani machasqa, ahinallapi autowan tropillachikusqa nin. Autowan? Pitaq nisunkiri? Ahina parlashanku kastukuylla runas ahina parlanku, yo noqa uyarisharqani chay willarisharqayki. Ni creeni. Noqa qan willari hamusharqaykiya, qama creetiykiman qasipuni hamunari. Señor, tukuy ninku esposoy wak warmiswan purisqanta, machasqa purisqanta, pero qanlla yachanki, Señor, qanpaq makisniykiman churani noqaqa, Dios tatay. Wata pasasqantawan. Munasqitay, ñapis charqamuniña kunanqa, kay unayta chinkaykuni, trabajarqamuni, kay qullqan chamun, maytaq wawasri, wawakunas maypi kashankichis, hamuychis wawasniy, kay chamuniña noqa. Esposo, pero runa ninqa wak warmiwan purishan, wawasniyuq, machasqa purikushan, nispa parlanku, pero chanta autowan saruchikusqa nisunkuqa, pero noqa manaña ya chamuwachun nisharaykiya. Pitaq chayta parlasunki, warmisitay? Ma hina parlanankuchu runaqari, qasimanta hina parlashan. Noqa haqaypi trabajakushani, haqaypi noqa chay vecinosllawantaq trabajani, chay seranam yaykurqani, yaypi serakushan noqa ropasta serani. Pitaq chayta nisunkiri, imapaq qan creenkiri, runaqa ancha cuentollata apaykachanku. Cuento apaykachanamanta kay runaqa wañurishan, chaykunascha hamuspa parlapayasunkari. Ari, vecinos willawanku hamuspa, pero mana noqa creenichu, noqa nini Dios cuidanqa nispa, pero paykunata uj chamullantaq, uj chamullantaq, hinapuni kasqa, hinapuni kasqa, pero qan chinkarinkita ari. Noqa tranquil trabajakushan noqaqa, más bien trabajaspa qullqisita ruwarini, kunan kay qullqita yupayta a ver, kay qullqan kunan wasisitunchaq sumaqta mejorarpasunchaq, mana kaqta qan kasunki ari, mana kasunaykis tiyan chay llulla parlaqkunataqa. Ay, ahina kaqtin esposoy kusikuni, Tata Dios cuidakurqasunki, qan Tata Diosta manchachikuspa karu llaqtapipis trabajakamurqanki, tukuy ima peligromanta cuidakusunki Tata Diosqa. Hermanitos ni, hermanitas ni, piskunachka kay audiota uyarishankichis. Señor Jesucristoqa kamachiwanchaq chiqata parlananchikta, mana llullakuspa parlananchikta. Chay kamachita noqanchaq hunt'ananchis tiyan, mana llullakuspa kananchaq tiyan. Kamachillawanchikta parlananchista imachus runata yanapanqa chayllata. Cuento q'ipikayqa Ancha millaymi kashan, mana walejchu kashan. Chayrayku Jesucristopi creejkunaqa mayta kallpakunachej. Tukuy parlasqanchejpi imachus kajta, allin kajllata parlananchejpaj. Ajinata niwanchaj Tata Diospaj qelqanpiqa ñawirisaj kay jinata ni. Kay Levíticos libropi 19 t'aqapi y 16 chislaypi. Ama runa masiykichejman qhasi manakaj cuentosta apaychejchu. Amallataj runa masiykichejta llullakusqaykichejwan wañuchiychejchu. Noqamin Tata Dios kani. Ajinata niwanchaj kay Tata Diospaj palabranpi. Cuento q'ipi runaqa Diospaj contrantapuni juchallikushan. Hanaq pachamanta Señor Jesucristo, pay uraykamuspa cuentata mañanqa. Hanaq pachamanta Señor Jesucristo, pay uraykamuspa cuentata mañanqa. Munasqa hermano, imayna kashanki, chiriyasqallachu Diosta suyashanki. Munasqa hermano, imayna kashanki, chiriyasqallachu Diosta suyashanki. Chayrayku hermano, Señor pakyanka, ama puñuspalla Diosta suyanachej. Chayrayku hermano, Señor pakyanka, ama puñuspalla Diosta suyanachej. Munasqa hermano, imayna kashanki, chiriyasqallachu Diosta suyashanki. Munasqa hermano, imayna kashanki, chiriyasqallachu Diosta suyashanki. Tentación hamuti aswan qayllaykuna, pruebas hamuptinpis sinchi sayaykuna. Tentación hamuti aswan qayllaykuna, pruebas hamuptinpis sinchi sayaykuna. Si astawan qan yachayta munanki chayqa, Visitariwayku kay Facebook nesta, YouTube nesta, Instagram nesta, kay programa Diosmanta uyarikuna sutiwan. Ujtawan kutimunakama. Tata Dios saminchawasunchaj tukuyninchejta. Kallachu